Tá? Tira mo! Gitira!
Ya. Allah.
sir. Two nine. Two nine. Oi! Sorry. Kira. Fire. Fire. Kira. Oh, you don't have time to do it. Diga. Come on. Hey. Hey. Ah, kira. Me pictos. Hey, por el pollo. Gracias.
Ayun na. Lupig pa ako. Last. Ay, wala oh. Talo pa ako kay Kuya, abis takbuhan eh. Tigas na nito na. Tira mo na. Lepas! Lepas! Uy!
Layo. Tira, tira, tira. Hold on. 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 H
Ang siro lang. Ang siro na. Magampay. Le. Ikot.
tao ba ako, Senator? Tuwan, labas siya. Labas sila. Kalau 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 kalau
Hey,
Scout. Ah, guardia. Oh, sin spawn. Play.
Pagod na yung defensa. Yan, wari lang yan. Default na sila, ha?